Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы медицинон кусӕгӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрыны хуыздӕр проекты ӕркаст. Аразы нӕ республикӕйы архитектурӕ ӕмӕ горӕты арӕзтады комитет. Аразынвӕндӕй кӕнынц, коронавирусы ныхмӕ цы дохтыртӕ тох кодтой, уыдоны номыл. Сидынц скульптортӕм, архитектортӕм, нывгӕнджытӕм, дизайнертӕм. Курдиат ныууадзӕн ис ӕстӕм июлӕй ӕстӕм сентябры онг. Уӕлахиздзауы ӕхцайы фӕрӕзтӕй схорзӕхджын кӕндзӕн хӕрзаудӕн фонд «Иристон». Хатдзӕгтӕ скӕндзысты 16 сентябры. Курдиат ныууадзӕн ис сӕрмагонд адрисмӕ гӕсгӕ Ватутинайы номыл уынджы ӕвддӕсӕм хӕдзары. Участники должны подавать свои заявки. Архайджытӕ хъуамӕ сӕ курдиӕттӕ сӕхӕдӕг ӕрбахӕссой ардӕм архитектурӕ ӕмӕ горӕтарӕзтады комитетмӕ. Нӕ адрис Ватутинайы номыл уынг ӕвддӕсӕм хӕдзар. Сӕ бон у сӕ проект электрон хуызы дӕр ӕрбарвитын сӕрмагонд сайтмӕ. Фӕлӕ ӕркасты уагӕвӕрдтӕм гӕсгӕ хъуамӕ равдисой сӕ проекты эскиз. Хатдзӕгтӕ скӕндзысты 16 сентябры.